Ada yang tahu nggak nama sound effect A itu apa sih? Yang ini Kak maksudnya? Atau mau cari yang kayak gini juga? Semua sound effect yang kayak gini bisa kalian dapetin gratis di website yang namanya myinstance.com. Lihat nih, banyak sekali pilihannya. Kalian bisa coba masuk di kategori, terus TikTok trend. Di sini banyak nih yang sering dipakai kreator-kreator. Jangan lupa save biar nggak hilang, dan jangan lupa follow karena aku bakal bagiin tips untuk level up your content. Bye!